Tipra Motha rok Killa RD block o deputation rwlaikha, aro Roman script ni twiwi tei kwbangma dabi dabano twiwi no o mass rally khaiwi borok block deputation rwkha Killa ni block o. Kwbangma youth tai YTF rok tai TWF tai Tipra Motha ni rok jotono khobwi borok dole dole pale pale khe o dabi rokno twiwi no Tiprasa rokni hamkrai dabi rokno twiwi no obo hai khe borok Killa block, Killa ni RD block ni o khobjaknai o borok deputation rwlaikha tai BDO bai malaiwi kok salai memorandum bo rwlaikha Tipra Motha rok. Nai naidi Choyawi Tiyari TV, choyawi nai tongdi dunduk rok. Age bo rwjak tongo. Tini bishes khe chwng ma rwmani hinkhe, norok joto sai mano, Tripura sorkar, BJP sorkar, je hare chini Tiprasa rokno Tripura rajyogo thwngwi tongkha. Bishes khe chini, chini Kokborok Roman script, abo chini 50 bochor swkang abo chwng andolon khai tongmani, abo chini core issue, abo twi chwng kaisa deputation rwnai through BDO to the Chief Minister and Governor. Tei kaisa khe chini village committee 2 bochor lai thangkha, tak poito borok village committee borok nini election khaiya. A belai durbhagyo, kuno desh o mahingya kho, Tripura rajyo betikrom, joto election wngwi thangkha, state government ni assembly wngwi thangkha, ADC wngwi thangkha, municipal council wngwi thangkha, joto election pai thangkha, kintu ADC election, ADC village election khe borok kwcharwi tongo. Omoni borokni uddesho je tini Tiprasa rokno unnoti khai naiya borok. Jodi se ADC village election wngkha hwnkhlai, chwng rang mannai, sorkar baidhyo wngwi chwng rang ma rohornai. Abono kwcharwna bagwi BJP sorkar, especially chini Tiprasa rokno deprive khaina bagwi, bonchito khaina bagwi borok 2 bochor lai thangkha, tak poito borok election khlaiya. Oboni kaisa proman je borok samani sabka saath sabka bikas, obo kunu ortho wngmaya. Sabka saath sabka bikas khe equally nini ADC village bo naidi, tangwi ADC village election khlaiya. Obono borok sabka saath sabka bikas samani abo jumla, amo tatal. Tei belai important chini core issue, chini Tipra Mothani sisyo netarok, chini Maharaj Pradyot Kishorni netritwe Delhi thangwi tong borok, Delhi o borok salainai, kok salainai. Chini core issue, chwng joto sai mano chini naharmung khe chini long lasting ni bagwi.